Mae'n fywiog iawn yma'n hyn yng nghanol fan Gneifio Meirion. Da ni'n ystyried yma'n hyn y cyntaf o rowndiau cynderfynol yr adran ganolradd yn perfformio yn herio ei gilydd rwan. Ar un mae Richard Morgan, ar 2 Mikey Lewis, ar 3 Nick Jones, ar 4 Emlyn Jones, Sam Powell ar 5 a Cameron Hamer yn y pendrawna ar stondin rhif 6 yn dod o Gwm Elan, lle defed mawr wrth gwrs mynyddoedd eang y fanna, lot o waith Cneifio draw fanna. 5 oen yn y gorlan y tro hyn, y rwy'n yma wedi dod gan John T.L. sydd yn adnabyddus iawn yn y sioe fawr ac yn gyn ben campwr Cneifio ei hun, bellach wrth gwrs yn hun ac yn cyfrannu yn ei ffordd ei hun trwy roi'r ŵyn yma at yr achos. Gwych o beth a diolch yn fawr iawn i'r gefnogaeth yna. Mae'r bechgyn yma'n cystadlu i fynd i rownd derfynol ac mae'r rowndiau yma wedi cael ei noddi gan agri-advisor o Bimsant yn ogystal â chefnogaeth gan Lister. Mi oedd y bechgyn buddigol yn cael llaw ddarn handpys gan Lister, yr un newydd Scorpion. Ond beth am gael golwg ar y Cneifio ei hunain? Mae yna 3 oen allan gan bawb rwan, y Sam Powell yn newydd yn ei mewn am 5 oen, 4 oen mae'n ddrwg gen i. Ond fawr iawn i ddewis rhwngthyn nhw ar y safon yma, y canolradd yma. Mae'r bechgyn yma'n broffesiynol iawn i arddull ac yn cyflymu yn ogystal ac yn daclus. Richard Morgan 6 ar un o bryd. Da ni'n cael golwg ar Cameron Hamer yn dod ei drydydd oen allan ac yn dechrau hwnnw ac clirio glân y bol na ar 3 wedyn. Da ni'n cael golwg ar Nick Jones yn newid yr handpys y fanna. Mae bechgyn mae gyd yn dod â 2 handpys gyda nhw achos mae ddigon hawdd i'r awch fynd yn sydyn. Mae yna fawn falle yn y glân, does wybod beth ydy'r achos, ond mae colli mi yn y peth dwytha da chi isio mewn cystadleuaeth mor dynged fennol â hyn, felly mae yna 2 handpys gen bawb. Ar 5 golwg bach sydyn yn fan hyn ar Sam Powell a wedyn agor i allan. Dyma fe unwaith eto Emlyn Jones ydy hwn, y bachgen o Gyffiniau Corwen. Dwi'n credu mae o'n dod ar yr trawiadau hir na stodiau hirion ar hyd y cefn ar 5. Na ni golwg sydyn ar Sam Powell, yr enw Powell wrth gwrs yn adnabyddus iawn yn y cyffiniau yma. Yr canolbarth i gyd yn llawn o'r Powells, maen nhw'n gry iawn yn y cyffiniau yma. Yna ni, bol yn cael ei glirio gan y mynta cyn cychwyn i lawr y goes na, clirio unwaith ar ei lawr cyn mynd yn ôl rownd y cefn bach o golli reolaeth yma hyn ar 4 gan Emlyn Jones. A hwnna di ffwndro fo, mae o wedi colli o leia 2 drawiad y fanna a fydd hwnna'n greu gwahaniaeth tybed i'w berfformiad o erbyn y diwedd, does wybod, ond yn sicr mae o rhyw chydig bach o her ychwanegol iddo fo. Y partner yn y gorlan yn paratoi'r oen nesa yn fanna allan a honno ac yn syth i mewn a agor y bol tra ar y stodiau hirion unwaith eto. Da ni'n gweld Sam Powell yn fan hyn, mae o'n slic iawn rownd y glys na gwarchod y glys rhag ofn i honno gael ei tharo gan y grib. Wedyn nôl â ni at 1, wedyn Richard Morgan ydy'r bachgen yma yn tan agor y bol rownd yr ysgwyd ar 5. Mae Sam Powell yn mynd unwaith eto ac yn daclus dros ben fel y gwelwch chi. 1 trawiad yma wedyn, da ni'n gallu mestyn taro'n hir wedyn lawr yr holl ffordd lawr y goes. Rhywbeth bach o'i le fanna, roen i'n cweit yn y lle iawn. Taclus o ddwywaith yma a fydd yr ail drawiad na ar yr un lle yn cael ei ferniadeb. Na debyg fydd yna bwynt ychwanegol yn ei erbyn o fanna. Gallan y bob oedd bynnag ar stondin rhif 5 Sam Powell sydd yn mynd â hi o ran cyflymdra.